Meqqer aṭas i iɛeddan fell-as, yeqwa ttexmam d uḥebber, nesseḥsab deg yiḍ deg wass. Ṛṛuḥ ameɣbun yenḍer, aṭas i iɛeddan fell-as, yeqwa ttexmam d uḥebber, nesseḥsab deg yiḍ deg wass, nettḥarab f zzman yuɛer, nettḥarab f zzman yuɛer, d weɣrum nettnadi fell-as. Zedɣet lemḥan di lxaṭer, ɛedda kernan ad rennun. Tin nɣum tayeḍ ad teḍher, s nnubin ad tettnulfu. Zedɣen di medden wurfan, ur yuksan ḥedd i t-yuɣen, mkul yiwen acu t-yehman, wa d leɛdu, wa d lemḥayen. Zedɣen di medden wurfan, ur yuksan ḥedd i t-yuɣen, mkul yiwen acu t-yehman, wa d leɛdu, wa d lemḥayen. Qlil n win ihennan, qlil n win ihennan, yečča aɣrum zeddigen. Zedɣet lemḥan di lxaṭer, ɛeddet yernan ad rennun. Tin nɣum tayeḍ ad teḍher, s nnubin ad tettnulfun. Weḥdeɣ Allah lxalaq, ttmeyyizeɣ akken sewqen, alebɛeḍ yuǧuyen feq, yelsa llebsa zeddigen. Weḥdeɣ Allah lxalaq, ttmeyyizeɣ akken sewqen, alebɛeḍ yuǧuyen feq, yelsa llebsa zeddigen, wayeḍ aɣrum-is iɛelleq, wayeḍ aɣrum-is iɛelleq, imeṭṭu lbad yesḥerṣen. Zedɣet lemḥan di lxaṭer, ɛeddet yernan ad rennun. Tin nɣum tayeḍ ad teḍher, s nnubin ad tettnulfun. Akka tizlit akka tili di lxaṭer deg iɣallen n usellek anda yebɣu yili llan, u bla ma nettu 8 mars ad d-ileḥḥu, ncallah, ad nili i tlawin irkulani, u belxuṣuṣ tilawin ixeddmen deg iɣallen n usellek, akka ad sent-nini lɛid tamerbuḥt i wass-agi n meɣres, i ssmana nniḍen, ncallah, neɣ ddurt i d-iteddun, imi 8 mars, tani ad kent-nini lɛid tamerbuḥt, u lɛid tamerbuḥt akk i tlawin anda ma yebɣu yili llant. Dɣa ilmend akka nkemmel dima deg yidles, ad neɛreḍ ad neḍs ciṭṭaḥ, ad neḥku amek akka i tettili teḍsa ahat di la scène akka. D inebgawen i d-yerzan ɣur-neɣ tikkelt-agi d tidukla Igawawen, akka ad iḥḍer yid-neɣ Mass Belqsem Lunis, azul fell-ak. Azul fell-awen, azul. Akka ad tesmekta akka kečč i d aqerru n terbaɛt-agi, kečč i d aqerru akka n tdukla ahat. Anɛam. Yid-neɣ Milisa Sexxi, azul fell-am a Milisa. Ça va, tecbiḥt, labas? Ça va. Allah yesselmek. Ad iḥḍer yid-neɣ Mass Isɛed Sami, azul fell-ak a Afrux. Azul fell-awen. Ula keččini, Allah ibarek, mecṭaḥ akka. Azul fell-ak. Ça va, tili? Ça va. Alḥemdulillah. Ad iḥḍer yid-neɣ Mass Ḥamur, Afrux aciban, Afrux amɣar. Demi-vieux, demi-vieux. Demi-vieux, azul fell-awen, azul fell-awen, i ɣ-d-yesseksisen, i ɣ-d-yettwalin, bien sûr. Allah yesselmek. Voilà. Ahat di tazwara, ma yella nuɣal-d nehḍer ciṭṭaḥ ɣef tdukla Igawawen, d acu i yewwin tidukla Igawawen i wakken ad texdem ahat la comédie musicale, neɣ ad texdem ahat di tekra akka umezgun yesseḍsayen, ma nezmer ad d-nini s lmusiqa tani sufella. Yeɛni yesɛa la garniture ahat. Wa d-nini, d'abord, tidukla tadelsant Igawawen n Larebɛa n At Yiraten, c'est une association i d-xelqen les jeunes n Larebɛa n At Yiraten, wig llan ilmeẓyen d tlemẓiyin. Donc, c'est une association, nezmer ad d-nini, tella la mixité deg-s. Wa akken tettwaliḍ, c'est des jeunes akk i yellan di l'association-agi-nneɣ. Nexleq-itt-id ala xaṭer nwala di Larebɛa, à un moment donné, aṭas n lexṣaṣ i yellan di la région-nneɣ. Il y avait un vide culturel énorme. Il y avait une dynamique culturelle tella zik, umbeɛd truḥ. Donc, nekkni, yeppusi-aɣ ccɣel-agi-nni de raviver la culture au sein de la région-agi-nneɣ, dynamiser le mouvement associatif, orienter les jeunes vers le plan culturel, et d-nekkes si les fléaux sociaux irkelli, iberdan n diri irkelli. D aya kan i ɣ-yemmotivin, wa tidukla-agi-nneɣ tadelsant tebna ɣef tlata isulas. Naɛam. Wa asalas amezwaru, neqqar-as c'est une association, ilaq la formation tamezwaru. Yeɛni ilaq ad yili kwen. Voilà, xaṭer bla la formation, ur tezmireḍ ad txedmeḍ i kra. Voilà, donc nefka-yas azal meqqran ar ɣur-neɣ. Wa asalas wis sin, neqqar-as la création. La création-agi-nni tlaq. Idles-agi-nneɣ ilaq ad s-d-nawi lḥaǧa ajdid. Ala xaṭer, am tutlayt neɣ am yidles, ma d agella ur s-d-newwi ara lḥaǧa ajdid, aqdim kan i nxeddem, ur tezmir ara ad tennerni. Neɣ ad naweḍ akken ad xeddmen leǧnas i merra, wa nekkni nebɣa ad d-nawi lḥaǧa amaynut s idles-agi. Wa le troisième pilier, c'est l'animation. Ami tesɛiḍ des membres sont formés, amek akka, voilà, akka, tura ad ten-id-neɛreḍ akk yiwen yiwen. Voilà, un membre, les membres formés, tesɛiḍ la création de l'association, propre à l'association, tzemreḍ ad tanimiḍ akken i k-yehwa, melmi k-yehwa. Voilà. Wa l'association-agi-nneɣ, akka tura, nxelq-itt-id. Ça fait amayen 2 ans yagi-nni, exactement, yeffeɣ-d l'agrément le 17 mars 2013, wa ass-agi nṣuṣel, nejmeɛ-d 194 adhérents. Yeɛni ttekkan deg-s akka, iɛeggalen, alamma d 101, 194 iɛeggalen, wig nejmaɛen di les ateliers, nesɛa xemsa les ateliers, l'atelier amezwaru d l'atelier de recherche et d'enseignement, wig nettɛawan les adhérents-agi-nneɣ di leqraya-nsen irkelli. Wa nxeddem des recherches ɣef le patrimoine n la région, akked l'histoire, nettɛaraḍ ad nesteqsay imɣaren, timɣarin, njemmeɛ-d aṭas n leḥwayeǧ, si ar zdat, ncallah, on va essayer de faire des reportages ɣef ccɣel-agi. Nesɛa l'atelier de théâtre, l'atelier de théâtre, deg wig nesɛa sin les groupes, imecṭaḥ akked imeqqranen. Nezmer, la dernière fois kan dɣa i nessuli taceqquft umezgun, muqaren Iwḥec lfil, rnu-d gma-s dɣa i tt-yessuli Mass Ḥamur Ḥamid, ad d-nuɣal ticki ɣur-s. Anɛam, tura ad nuɣal ɣur-s. Akked la comédie musicale akini i nessuli, i yessuli Mass Kadam Salim avec le groupe Urkli, bien sûr. Melmi kan i tt-nlɛeb le 21, i tt-nlɛeb di théâtre régional Kateb Yasin. Nesɛa l'atelier de danse i yesɛan tlata les groupes, ilmeẓyen akked imeqqranen. Akked l'atelier de dessin i ijemɛen daɣen sin les groupes, imecṭaḥ akked imeqqranen. Akked le dernier atelier nesɛa, c'est l'atelier vert. Ɣef twennaḍt, iqeddcen ɣef twennaḍt, bien sûr, ɛla xaṭer tura tawennaḍt, c'est un sujet mondial, ula d nekkni nebɣa ad d-nawi tikti-nneɣ ar wayagi. Ziɣ yella wacu ad d-tiniḍ akka. Cikkeɣ ur tettqiddir ara tedwilt akka ad d-nekfu akk. Tura ad d-nsel, tura ad d-nsel. Akka, ad s-nmudd yeɛni awal-agi akk ad d-inin ciṭṭaḥ, ciṭṭaḥ. Axaṭer muc as-inin aqerru n terbaɛt akin, aqerru n tdukli-agi yeṭṭef awal weḥd-s, imi ayen d-tenniḍ akk aṭas n leḥwayeǧ i ilaq ad d-nini, aṭas n leḥwayeǧ i yellan, bien sûr, c'est normal. Ad d-nini yiwet yiwet kan, a Lewnis, a Lewnis, kečči d afrux, Allah ibarek. Akka, ad nuɣal ar Ḥamid, Ḥamid akka, ma nuɣal-d ciṭṭaḥ ɣer ddurt iɛeddan, neɣ ssmana iɛeddan akka, tella-d yiwet n temlilit, neɣ ma nezmer ad d-nini yiwet n lqeɛda akka, deg umezgun Kateb Yasin, Tizi Wezzu. Ḥamid, ahat telliḍ di ttiɛad. Lliɣ di ttiɛad, nekk qedceɣ ciṭuḥ daɣen di la comédie-agi. F uqerru la comédie, bien sûr, yella Mass Kadem Salim, mi nṣuṣa sslam dɣa. Nettassisti nekk akked Lewnis, il y a toute une équipe, d acu i tecbeḥ lxedma. Ilaq ad d-nini dakken c'est une comédie musicale yesɛan 19 comédiens. Iwara n tjerriḍ, iwara n 19-agi, bukka d iseḍsayen akka, llan-d, ddan-d akka, d rebɛa meqqar. Meqqar taḍsa tetteddu-d akka ciṭṭaḥ, c'est des petites touches. Daxel la comédie musicale, mais ma nenna-d la comédie musicale, elle est très riche, ama di ccna-ines, ama deg wawal-ines, ama di la danse, ama d le jeu théâtral-ines, même la technicité, yeɛnan la lumière, la musique. Donc, ma nenna-d c'est un chantier, c'est un chantier, et le défi a été réalisé parce que en un laps de temps, pas d aseggas, neɣ asmi yebda le projet-agi, nelḥa deg-s, nṣuṣel alammi, grâce à la volonté n wigad-agi, la volonté daɣen les membres de l'association, aqerru-nsen d unat Lewnis, xas tenniḍ-as d afrux, yesɛa lḥeqq, yettṣeffir akken ilaq lḥal. Justement. Donc, Salim, il était à la tête, il a créé, yewwi-d, yettsollicite umbeɛd gad yesɛan akka kra n tmusni, l'atelier, yejmeɛ-d l'atelier, wa yewwi-d le texte, wa yewwi-d une idée, on a formé quand même le groupe, et nṣuṣa nxeddem-d la comédie-agi-nni. Normalement, teɛǧeb i lɣaci. Tanemmirt a Ḥamid. Imi nuɣal-d Milisa, tasekkurt, acu texdem Milisa? Bon, nekkini sɛiɣ le rôle di la comédie-agi-nni, d tamenzut. Naɛam. La plus sage. En plus, nekkini i ixedmen akk les chants. La plus, yeɛni, d tamɣart tazemnit, ahat i tleɛbeḍ di akka, yeɛni, yeɛni, le rôle i m-ttmuddun, neɣ tleɛbeḍ s wudem akka n teqcict tamecṭuḥt, tettbaneḍ tɛeqleḍ? Non, mačči d taqcict tamecṭuḥt. Ccɣel, ṣafi tettluseḍ taqendurt-nni irkelli. Pas vraiment, mačči d tamɣart tazemnit. Ah, kan demi-vieille, akken d-nniḍ ay tazwara, Ḥamid. Akka, ma yella nuɣal-d akka, Sami, Sami, isem-agi-nnek, Sami, iban, iban, tella lhedda deg-s. Akka, yeɛni, Sami, dɣa, ma yella nehḍer-d akka, keččini, ayen yeɛnan le rôle-nnek, akka, neɣ ddur-nnek, akka di terbaɛt-agi, ma neṭṭef-d kan, yeɛni, la comédie musicale, neɣ d kra akka n umezgun yettuxdamen s lmusiqa. Nekkini, di la comédie musicale, j'ai interprété le rôle n Salas. Salas-agi d aqcic nniɣ-ak d bu tissas. Nniɣ-ak d bu tissas, neɣ yella deg yisem-ik ay tella. Salas-agi, c'est un, d taddart, c'est un jeune, iḥemmel yiwet teqcict isem-is Huska. Huska-agi tesɛa Huska. Huska. Même d isem la comédie musicale. Iqbel, tesɛa ddeɛwessu, malgré ddeɛwessu-nni iqbel ad tt-iḥemmel, ḥami iḍleb-itt-id ar zzwaǧ-is. Anɛam. Mbeɛd? Mbeɛd, iruḥ-d wenẓar. Ur tt-tewwiḍ ara. Ur tt-tewwiḍ ara. Anẓar. Anẓar, ma nezmer ad d-nini, yeɛni, anẓar ugeffur. Anẓar ugeffur. Agellid n waman. Akken yella di mythologie-nneɣ. Yewwi-tt. Isem-is? Isem-is? Isem-is teqcict-nni ɛad as-tga? Huska. Huska, netta Salas. Nekkini Salas. Truḥ-as. Truḥ-as. Tayri-nni truḥ. Akka, lukan ad neɛreḍ akka, yeɛni, ur ẓriɣ ara ma yella theggam-d akka, mi kun akk lxedma, yeɛni, deg yiwen akka lmuqef, ad iwɛer ciṭṭaḥ. Lukan neɛreḍ akka, ad ɣ-d-txedmem ciṭṭaḥ akka n wayen i txeddmem akka, akken i tt-id-yewwi dɣa Salas, kečč i ileɛben Salas dinna. Zemreɣ ad d-iniɣ un petit extrait. La fin. Akken kan. Yenna-d kan Lewel, mi tt-yessen kan, après mi s-tt-yiwi Salas-nni. Nekk as-iniɣ Xemdun à la fin, xaṭer yettaf iman-is deg-s. Yettqelli-tt dinna. Huska tuɣal d azamul. Tadyant-is tenǧer deg wul. Kečč tɛellaḍ am ufrux deg yigenni, nekk d lqaɛa, mazal ad d-tezziḍ ɣur-i. Kečč d anẓar kan, nekk d Salas. Tudert-iw tebna ɣef rebɛa isulas. Akal-iw i d-isfukkel umezruy-iw. Amezruy-iw i d-irebban idles-iw. D isulas i tessawal tutlayt-iw. Ihi, ihi ggulleɣ. Ggulleɣ s wakal d umezruy. Ggulleɣ s yidles d tutlayt. Rniɣ ggulleɣ s jmeɛ liman. Fell-ak ad skerseɣ. Ɣer taggara ad k-sleḥqeɣ. Nekkni s wegdud d Salas. Am debbuz yernan ɣer Wala, xas kemmel-as Dda Ḥamid ma yella. Dɣa akka i d-keččmen à la fin, keččmen-d les comédiens, ttawin-d awal-agi-nsen. Dɣa, akka d tin, akken i d-neqqar, tamɣart tazemnit a Milisa, ad d-nini taqcict-nni yetɛeqqlen akken, tameṭṭut yetɛeqqlen. Ma tmuddeḍ-aneɣ-d, yeɛni, ciṭṭaḥ akka imeslayen seg wayen i txedmeḍ kemmini, dɣa akka di ddur imudden akka, ahat, di terbaɛt. Un chant. D win i nebɣa. Taqcict igzar deg iɣzar, yuɣal-as d akli n tayri. Yuqbel-d awessar ḍeffer, s yes-i yenṭeq yimi. Di sin afus d yeẓri, win irun wayeḍ ad t-yeṣṣer. Lecfar qelben ɣef allen, tiɛyunin d tiberkanin, imi-s d ayen ifazen, ma tenṭeq-d s ṣṣut aḥnin. D Illu i tt-imetlen, yefka-yas sser d zzin, lqedd-is d win n tninna, tikli-s d tin n tsegrin. Tezmer cewqaneɣ s taɣect-is. Allah ibarek, Allah ibarek. Ira tesmektiḍ s terbaɛt n Ǧerǧera. Tesɛa justement lḥenni. Tesmektiḍ s Newwara, s tecnayin akk tiqdimin, akka ziɣ tɛeqleḍ n ṣṣeḥ, tura teqribiḍ-aneɣ-d. Acu yessefraḥen, c'est que les nouvelles générations, lorsqu'elles s'intéressent tcennayin i d-tenniḍ, Newwara, groupe Ǧerǧera, ça fait plaisir. Naɛam, u d ayen ibanen akka, nekk wala nebɣa ad nsel. Ẓriɣ kan, yeɛni, lweqt ma yesmeḥ. Ad wen-d-nessekles akka kra. Akka, Lewnis. Lewnis, bṣeḥ keččini tura mačči d aqerru n terbaɛt kan, mais yella wacu txedmeḍ xdan. Di ayen yeɛnan akka d amezgun dima. Nekkini, axaṭer tura aɣ-d-muddeḍ ula d keččini awal-nnek. Daxel la pièce, daxel la comédie-agi-nni, nekkini ur leɛbeɣ ara d amyurar, lameɛna fkiɣ-d afus di leqdic irkelli. Fkiɣ-d afus beaucoup plus deg wayen yeɛnan les pas de danse folklorique, danse kabyle irkelli. Xaṭer arrac-agi mi d-kecmen, ccɣel kecmen-d ar l'association, mais ur d-kecmen ara, c'est des danseurs formés neɣ akka, donc nekkni i ten-iformin. Nekkni i sen-yemlalen amek ara ceḍḥen, voilà, nxeddem initiation. Lewnis yiwi-d llebsa, yiwi-d yexdem akk-wen akka la formation, yessewjed-d akka kečč d terbaɛt, irkel ur d-neqqar akka weḥd-k, moi, ça, c'est kullec. I wakken ad d-theggiḍ tignit-nni akka, Milisa s wawal-is akka ḥlawen, ẓidan, Sami s lehdur-nnes tani yesɛan lmeɛna, Ḥamid, xdan kif kif demi-vieux, xuya Ḥamid, kečč waqil ur ɛad aɣ-d-tmuddeḍ lḥeqq-nneɣ. Enfin, nekk, ma nɛak, si divar nxeddem, nettɛaraḍ ad d-nefk ayen tamusni-nneɣ, mi daɣ tella lḥaǧa nḥeffeḍ. Kra akken nḥeffeḍ ar warrac-agi, nettdikuvri deg-sen, nṣuṣel, nwala leḥwayeǧ, qqareɣ-as dima, wi nebda, on est à la tête de groupe-agi di l'association, mais d arrac setten-aɣ-d ijufaṛ-nneɣ, ṭṭalaben plus n wayen akkenni i sen-d-newwi. C'est pour ça d ayen i ɣ-yeǧǧan nessawal même i wigad yesɛan tamusni, llan agad ɣ-yettɛawanen, nettnadi, nettnadi, neqqar-as ilaq ad neddu yid-sen ɛla ḥsab le rythme i ɣ-d-ttimposin nutni. Donc, ma nniɣ-ak, d ṣṣeḥ nettawi. nettawi-d, nekteb-d akka ciṭuḥ, nettawi-d tiktiwin-nneɣ. Mais wallah, nezmer akin ad neḥfeḍ ar warrac-agi aṭas. Bac ad k-d-iniɣ, nekkni aql-aɣ daki yid-wen, akka tura neḥfeḍ yid-wen, neẓra d tidukla, yeɛni yebnan, ma nezmer ad d-iniɣ ɣef ṣṣeḥ, ɣef uxeddim, tesɛa afud igerrzen, akka, d ayen ibanen, akka, ad nettwali, yeɛni, anɛam, a Lewnis. La comédie kan nexdem, nexdem-itt, c'est un spectacle à 100% l'association. Am le texte, wagi yura Mass Ḥamur, Mass Salmi Musa, Zawali Vlad, akked Belaïd Lyes, xedmen le texte-agi-nni, la comédie. Ma d les chants, neɣ la d-nini la musique, la musique ixdem-itt Ziyan Lyes akked Ḥemrawi Remḍan. Ma d les arrangements, neɣ ixdem-aɣ-ten Nabil Boumati, wa daɣen-it Mélissa, les interprétations vocales. Voilà, les interprétations vocales, tawen-d mliḥ di ccɣel-agi-nni. Ma d xas heggan-d yiwet a Mélissa, nerra-s nsel tura. Ah, ouais, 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 ad d-awi tayeḍ, bien sûr. Ma d le décor, ad d-nini txedm-iten Madame Moualek, ad d-iniɣ le décor ixdem-it Moualek Lmulud, akked Seydi Saɛdawi. Ma d les costumes txedm-aɣ-ten-id Madame Daḥuman Noura, akked Madame Isadi Jamila. Voilà, c'est toute une équipe i iqedcen, i iqedcen i wakken akka kunwi ad d-tufrarem, Allah ibarek, ad nuɣal ar Sami, Sami ur kent-nettu ara. Sami, ha-tt yella wacu d-tettheggim akka ar zdat, ncallah, neɣ dima teqqim di tceqquft-agi i iɛeddan, ddurt iɛeddan, ad s-tɛawdem deg umkan nniḍen tan? Nekkni nessaram ad s-nɛawed qbel deg umkan nniḍen, xwalin akk, xwalin maximum n medden. Naɛam. Akken, pourquoi pas, nernu-d d'autres projets, nsali ticeqqufin nniḍen, s lḥamas s wacu nessuli tagi. Tcergeḍ ayen nniḍen daɣen, lbistani tasila. Tellement yekcem di lejju ass-nni, yeswaṣel alammi. Ḥami ṣeḥ télécom-inu. Akka, yewɛer unẓar, Mḥaynet. Justement, d awal-agi-nni, d lḥir-nni. Akka. Atta, ma yella nuɣal-d ɣur-k, a Lewnis, leqdic d-iteddun akka ar zdat, ncallah, ad leqdic iwenɛen akka, mi tebdam akka, yeɛni tesɛam un bon début, ma nezmer ad d-nini, neɣ tebdam s wakken iwenneɛ lḥal, nettmenni-awen afud igerrzen, ilaq ara bnadem ad ifcel tani, axaṭer dima deg uxeddim ttilin uguren tikwal, amdan ilaq ad ten-iɛeddi. Akken yebɣu yili lḥal. Ugur yettili, yettili, wa acu yelhan kan, d tarbaɛt ad d-temlal ar ṭṭabla, ad hedren. Voilà, sina mi thedrem akkenni kullec ad yefru. Yal problème ad d-nini yesɛa tifrat. Donc, lḥaǧa-yagi-nni bnadem kan ilaq ad mlalen, ad qeṣṣren, c'est tout. D ayen i nxeddem à chaque fois, bien sûr, ad d-nini nefka-as une base lɛali i l'association-agi-nni, ur d-neqqar ara belli ur nesɛi les problèmes, mais toujours nettaf-d un terrain d'entente, wakken ad nruḥ ar zdat. Ṣṣeḥ, akka, ma nezmer ad d-nini de la communication, ad tili gar-awen akk amdan, ilaq ad d-yini kra n wayen t-yerḥan, i wakken ad tleḥqem, ad temsefhamem. Dɣa, Ḥamid, uqbel ad s-nerr awal i Milisa, Milisa, awal-is ad s-nmudd kan, ad ɣ-d-tecnu ciṭṭaḥ ccna aqbur n zik, yesɛa akka lmeɛna di tura, imi ṣṣut-is ḥlaw. Ḥamid, dɣa acu yezmer ad ɣ-yini Ḥamid, taggara? Ur tettu ara ad ken-id-nerr, ncallah, ɣur-neɣ, u nmudd lweqt, imi ayen txeddmem leqdic-nwen d ayen iwenɛen aṭas. Justement, kini, je tiens à encourager déjà arrac-agi-nni, parce que di lweqt-agi i d-neggra, aṭas ala ileḥḥun vers la dérive. La société-nneɣ tettuɣal, c'est une société tewɛer cwiya. Donc, ma d-nettaf akkagi-nni i warrac-nni, ifrax-agi-nni, la teddun deg ubrid-nni i ɣ-ṭṭarasin kunwi, parce que ilaq, justement, c'est une reconnaissance deg wayen akken bɣan imawlan-nneɣ, c'est une satisfaction. Donc, il y a aussi daɣen la volonté, daɣen, llan kra, xas ur tafeḍ ur yekteb ara neɣ ayen, mais la volonté nesma azal, les membres de l'association, Lewnis, arrac-agi ad d-ttekkreɣ, ma walaɣ nekk yiwen am Salim iḍelli n wussan i yebda la danse, ass-a yeqqim-as i udrar-agi n Huska, yesselḥa-t-id, yessuli-d quelque chose de beau. Ma walaɣ les comédiens, le théâtre, amek xeddmen, amek ttazzalen, l'abnégation i iḍerrun daxel l'association, ça fait plaisir. D annect-nni d lkuraǧ-nneɣ, d annect-nni i yetteffeɣ swayes nleḥḥu, d annect-nni d winna i ɣ-yettceɛɛilen, nettazzal neqqar-as awexxer ar deffir ulac. Ulac, voilà. Tikli ar zdat, u axeddim ad igerrez, ncallah. Salas. Nekkini, nekk ssarameɣ kan yiwet lḥaǧa. On avance, on avance, on avance, on avance. Yeɛni ulac aḥbas. Ulac aḥbas. Tanemmirt-ik a Sami, ay afrux. Akka mi d-nenna d afrux, ad teqqimeḍ dima d afrux, ncallah. Tura xas anẓar-nni yiwi-tt, ɛni d, Dina ara ssarameɣ ad d-uɣal Huska. La, akka, ncallah afud igerrzen, imi leqdic iwenɛen aṭas. Milisa, uqbel ad ɣ-tmudd awal taggara, yeɛni ciṭṭaḥ kan akka n ccna-nni, umbeɛd ad nserreḥ. Ay a lxir-inu, ya ẓẓa. Yeẓḍa-d uzemmur. Heggim tura a lxalat, amendil ɣef umzur. Amendil ɣef umzur. Tuli-d tufrar-d zzit. Ččurent akk tiḥḍunin. Ččurent akk tiḥḍunin. Tanemmirt a Milisa, tanemmirt Milisa, dɣa a win i m-yehwan sellem fell-as. D akka i nezmer ad nmudda. Ad nɣenni akk makka. Milisa, acu tzemreḍ ad tini taggara, umbeɛd ad tselmeḍ leqdic-nnem, ini-d ayen i m-iɛǧben. La réussite. Naɛam. La réussite, ncallah ur nettemfaraq ara. Ncallah, yejmeɛ Rebbi irkelli akka deg uxeddim. D ayen ur nettkafu, ncallah, akka, axaṭer akka irkelli lfayda-nnes, ad nessefreḥ timetti, u akka ad ten-yeɛǧeb lḥal, u ad nekkes ɣef wulawen n yemdanen. Akka, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen irkelli akka, mi d-tellam yid-neɣ, ttiɛad, ncallah, ad neɛreḍ i wakken ad tilim, ncallah, yid-neɣ, u nmudd lweqt i ma ayen d-tennam yesɛa ṣṣwab, yella di leɛqel u di lfayda n tmetti, di lfayda n yilmeẓyen, i wakken ur tteffɣen ara akka iberdan, ad xḍun i ddexxan, ad xḍun i ttekra, yir brid akka, i wakken ad uɣalen. Wen-nniɣ tanemmirt-nwen, u tizlit-agi n Ɛellawa ad tili di lxaṭer-nwen.